Namagara bengi ya omwanchi omurigereri bwegetaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusie kerongwege na litkoria ondigenderete ko balitoera keima na neno genderete kwego kya kubwate EMEROBERIO onsi getaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusi ekerobo norire litkoria Jumatatu kitariki 12 cy'omutienyi o 12 omwaka wa 2022 nelituko ense ya Kenya egochengera OMOYEGA o JAMHURI Day gomono nigo OMOYEGA gosemerege yabere okorekana ase chinsemo au abwase OMOYEGA monene bwa serikali okorekana ase egeti kya Nyayo ime mucho NAIROBI korawa n'umurai wense Dr. William Samoei Ruto ase county ya Kisii OMOYEGA yinu okorekana ase egeti ya Tendere nawe kurase county ya Nyamira OMOYEGA yinu okorekana ase chiro ya Gesima gobono mwancho murigerera abantu abange nigo besokire eryo gochengera litukeriga nechinga kingiye kero cyaragire Chinsa Ikomi Chinsa Nteto kwarigania iri nkomanya ina kwariganaire asenchera ere yobwenge nyono nabakondera gotonyora sesemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News nabogo tweet wetra @Ndizi TV News waigo ase website yaito nigora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke eryo togendrego kumanya naboigo gusangana ya mankiri triane Everline Osero olitoko watrana nere kwene kiawe kera sensemo imanyerero niga korokwa Joshua Auta sangana intu ikomo eryo Ngokwariga nto chake Amayia Chinsa Ikomi asenchera ere yobwenge abase byombe au ebyo bitari ebya serikali aiga Kenya bigenderete gochakya umurobero bw'ekigosori bunenchira ya moyo gosae yogosego konya ABASAE gwekine nabayigo kwegenderera bya ABASAE inse y'emyaka 15 nemo nabwo bakonyokonye kamono kurwasa umurobero yo eryo ko bakonya wetanga kurwase obusaria bw'ekingencho au abateneri kurwase ekyombe kia ekiyombekia akina ties nigo kiabekire gose kiaberege gochakya chigosori echo imeye bunge ya bonchari igo twacha monachindiva FC and Forever Africa to taete ko engage abana baito be chiskuru holiday yebune kale ntambe igo tobwate mecheso tokuroka chi interclub games togocha gochesa the whole of this December mpaka chiskuru chiche chiworu egento tokorwani na bana baito abamraba bake under 16 babe busy na ende sports negente kia sana ke kolenta bantamo kialentera abasani ndobwato musani oitoga momoroche na abasani bande mbaro tobwaterane torre abana babatware emecheso bagochesa apart from football na enenko gamba tole na barabu kiagera ene December holiday ntonye manyete buna gusiga mangana manga ko akoba unogo sara kwa bana abaiseke igo ndaende toko kwana na bana baita bamura kiagera na buchi consumers ase chinyomba una bagocha gokina toko batebi buna balenda bana abaiseke bamwabo mbasaru bagochiko igungo saru bale batebe naende egento program yutogo chaka igo tokonyoroka men and FGM na nenga kitogo chaka na abana bake so that tokonyaba konya kukina bamanye buno gosara kwa abana baiseke ngo aitakikani Esemo yabagaka korwa Nyamatare yotoka sebunge ya kitutu chache South Imeye County ya Kisii nigo beso kirena komocho mugavana we County ya Kisii Paul Simbarati ko watkana ne chimbwa chaye asoburayi bwaye abagaka abo nigo barokanire komoto ya omoseneta we County ya Kisii Richard Mumuyimonyonga asekeria agoteba buna omugavana Simbarati nigatari go ikerania oburayi bwaye buna ebwenerete nabono nigo abagaka abo bamuganiri ARATI kwene kya buna ngonchoreri yare chimbwa chaye eryo ikirania oburayi nabo igo bokorera boro byago cyasaba menyi ve county ya Kisii yarole kaniro bokorera n'ubwangereri ase county ya ito wetira aso mugabano ito Simba linga ne lindi yaraga iturumo mu gitutu na intutu omeranira rero koragiri linga ne limwe mu gitutu ngantu ogwanja na inde ntu ogwanja sentire ndeyonsi omu gitutu bokorerwa ayatagwenere chikyano yomu agire tikura so bonge gochya so musike Simbarati no momorenti Simbarati galo musike mu maima lero tumanyeti ngoyo na rumurai lere ta ya Gusii ntutu akorira nse mo yaito mono gotwali go sabo musike Simbarati
aligia bagitutu aba tabari n'abagitutu kuri n'abakwanje n'ibiongozi bichorire biko represent mu gitutu ligere Gusii yaito ntubata kameningoyo ntubata kamangana ndi tutagete bayikaransa mu murabarai batebere nese bakogochana ligere Gusii ne yaito twensi ne tutagete twensi gutokora giringaniri abantu bandi biki constituency baso etime bako mu abantu bagosegeta ko njale ngesegi ibirenga by'umuntu mbyancheire Nekera bono ense ya Kenya yabage gucengera omuyega o JAMHURI de omuyega gokorekana kera kitariki 12 cy'omutyenyi o 12 kero umwaka nigo asensemo ya Nyamira omuyega yokorekana asegeti echiro ya Gesima abarai ao nigo baikirana nabiga bananchi awase abakori emeremo baboriwe kwendekya bunanko ikirana bare emeremo yabo na gwikirania bokoreri borobu ya azmina ebwenerete For our people, first we must interrogate with the honesty, courage, whether we have been true or what we hear of our forefathers, proud heritage. Sound, we will have a candid discussion whether we have behaved well towards our one another. Noksi alani gere murangu wazi oktororo mfanyikazi utari wakoregazi uyera mpimo toteki amo no mfanyikazi nalene wocha osaimiga akoyendanka uyera toteki ikiaira egasi kwa kwanza saa 2 mpaka saa 12 saa 11 Mwancho muri bono oroboti oru muri kyo itokorwa se county ya Nyamira job manki na agenderete korwarigania asebo igo Steven Ndemo agenderete gotwariganeria igoro yo mujegoyo asegeti ya tendereje gotoka se bunge ya OMOCHANGO-GACHAGUA ase omugavana we county ya Kisii ARATI amona baraibande baba bagwikirana chingaki ARATI abakago kwanira amagendero au nabiga AMAONCHORERIO ayo arengete chiekwe wari bagari tangani na okorekana imeye county ya Kisii gobono chiroboti echo chiko chinyora asenchira yo wekirano yekerera aragense ya mona waigo chinsa isato chamogoroba togotikana nayo nigo omoroberio obosomuyego monene bwa serikali okorekana asegeti kyanyayo imeyo mucho Nairobi korawa no murai wense Dr. William Samuel Ruto mokonyo ya Rigathi Gachagua mugavana we county ya Nairobi egati abaraibande nigo baikirana eryo gochengera n'abakenya okwana chinga kyecho Dr. Ruto niga kwanira amagendero au anene asaba ka gukwanira goro yobutumeki bwe chinchera YEKERERO asate babuna nigo babuche kubwatirana iryo koenekia buna ogosebo tumekiwe chinchira YEKERERO wabere bokoye wali bagari amuntu bunenchira ya mojo gokonya ABASAE wekine nabo igo kwegendereria asema tukaribosyo on partnerships to support local organizations in providing opportunities for young people to acquire training and skills on various aspects of digital productivity. We are also exploring ways of making the benefits of monetization of online activity available to Kenyan content creators on more platforms. I have spoken directly to Meta, the parent company of Facebook, WhatsApp, and Instagram, to monetize content for our digital entrepreneurs that will exponentially multiply their incomes and create employment opportunities for others. Asensemo ya omukonyi bw'omurai wense Rigathi Gachagua nigo akambia mono asomochango bw'ABASAE ase serikali asikirate babuna serikali ya Kenya kwanza nebegete EMEROBERIO isaine yogo cyakwenekia buna abakenya bonsi babiri bagokonyeka asensemo ya magenderero. Celebrate our young people who have continued to make us proud in this space. We encourage them to move with greater speed and dominate not only regionally but also globally, just as we have done in athletics. This is a great tool towards human liberation. Mr. President, this cause is indomitable. This is a path to an equal Kenya, where every child goes to school, every Kenyan has food on the table, where every Kenyan has access to quality and universal health care, where every Kenyan has clean and safe drinking water. We are leaving no one behind in this race. Your Excellency.
Na omugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja nigo akwanira magendera yaberega kororokana imeye county ya Nairobi asikeria mwakera ngambia mono murai wense Dr. William Samuel Ruto asoko bwatrana ne serikali ya county ya Nairobi kwene kia buna AMAONCHORERIO abeire gakorrekana oigoni gaine kia buna nigo baoche kogendera kubwatrana ne serikali erio kwene kia buna omumenyi bwe county ya Nairobi obeire kagokonyeka. Your Excellency, the investment that you're putting into the digital superhighway will go a long way in unlocking the potential of these great people of Kenya. This is a global village and we must give them the tools that they require to compete. Your Excellency, we shall continue in that work and we shall make sure that we create more economic opportunities even for those who are employed there by zoning and establishing the right areas for each of us to ply our trade. Your Excellency, also, we are working hand in hand with the national government in restoring order when it comes to our environment. We are glad that we've gazetted the Nairobi Rivers Commission that will go a long way in restoring our rivers, not just Nairobi River, but also Mathare River and Ngong River, and making that an economic frontier for a clean city, a city of order, a city of dignity, a city of hope, and a city. Omwancho murigererirwa no goikeraga igana ngokorera Amayia Chinsa Ikomi asenchera ereyo bwenge korende kubwatirana n'abasaki baitu amangana amayanta genderete gokwariganiria mange ayura achikumirana nere Frida Keruboge koragense mona boigo Chinsa isato abega okumanyia ase enchera ereyo bwikera nungu wakirambia mona ekero genderete gochora kurigereria Ndizi TV na bwo bwansu ubwo mogsi korende ntarasoka ni gonte bego koinyoria buna intwegeta seni kya Ndizi TV ni gotogenderete gokwarigania asenchera ya bene ase ogosanga na banachintakana korwa sesemeria ya Keumbu Holiness Children's Home abo baganetio obokonyi bwabene ase ogosekerigende yonsi mwancho murigererio bwate Happy birthday to you. Happy birthday dear Everline. Happy birthday to you. Angalia juu. Maisha ni mengi matamu, tumeishi na mengine tulifinyangwa. Tangu kucheza chekechea hadi huku tumefika, mwenzio so mchezo. For real nachotaka niwe nawe maisha milele milele. Mola tupige magoti ya kupe neema ili ukae vema. Ndio maana nakuimbia wimbo usikize hadi ndani rohoni. Happy birthday to you. Happy
young. Maisha ni mengi matamu, tumeishi na mengine tulifinyangwa. Tangu kucheza chekechea hadi huku tumefika, mwenzio so mchezo. For real nachotaka niwe nawe maisha milele milele. Mola tupige magoti ya kupe neema ili ukae vema, ndio maana nakuimba.